محاكمة عزيز، لو هني الحين موجود بينكم جم شفتونه وسمعتون صوته ما يرضى لا على الرموز ولا على نبيل رجب ولا على أي واحد. إذا قلت له عزيز ولدي لا تروح قلبي عليك، قال أمه هذيلين أخواني والمشيمع في السجن ما أقدر أقعد في البيت، ما أقدر يمه. أقول له الله وياك، وللحين الله وياك وجميع المعتقلين وجميع السجناء والمحكومين بالإعدام، الله يفرج عنهم ورد كل ولد إلى أمه إن شاء الله سالمين غانمين. نصت المادة الثالثة من الإعلان العالمي لحقوق الإنسان على أنه لكل فرد الحق في الحياة والحرية وفي الأمان على شخصه، وكما نصت المادة الخامسة من الإعلان نفسه على أنه لا يتم تعريض أي إنسان للتعذيب ولا للعقوبات أو المعاملات القاسية والوحشية أو الحاطة بالكرامة. وعليه فإن تطبيق عقوبة الإعدام يشكل خرقا وانتهاكا لأهم حق من حقوق الإنسان ألا وهو الحق في الحياة. كذلك فإن هذه العقوبة تمثل أقصى درجات التعذيب والمعاملة الوحشية التي من شأنها أن تحط من كرامة الإنسان. وقد جاءت العديد من المعاهدات والوثائق الدولية لتؤكد على حق الإنسان في الحياة، فلقد أكدت المادة السادسة في فقرتها الأولى من العهد الدولي الخاص بالحقوق المدنية والسياسية على الحق في الحياة، حيث تنص المادة على أن الحق في الحياة حق ملازم لكل إنسان، وعلى القانون أن يحمي هذا الحق ولا يجوز حرمان أحد من حياته تعسفا. كما نصت المادة 49 من قانون الأحكام العسكرية لسنة 1966 على أنه لا يقبل الادعاء بالحقوق المدنية أمام المحاكم العسكرية إلا أنها تقضي بالرد والمصادرة وفقا لأحكام هذا القانون. ما هو مفهوم المحاكمة العادلة دوليا، وما هي الشروط التي لا بد من توافرها لكي تكون عادلة من وجهة النظر الدولية؟ هذا وغيرها من الأسئلة سيجيبنا عنها في حلقة اليوم من برنامج البحرين في نظرهم الدكتور فيليب تمنجز، مدير معهد حقوق الإنسان التابع لنقابة المحامين الدوليين. مشاهدي الكرام، أهلا ومرحبا بكم معي، ولنبدأ معا هذه الحلقة. أهلا ومرحبا بك معنا دكتور تمنجي. في بداية الحديث أتمنى أو نود أن نتعرف من حضرتك على منظمتكم وعلى حضرتك بشكل أكثر. Well, I'm the director of the Human Rights Institute here at the International Bar Association, here at our main office in London. The International Bar Association was set up in 1947 to be an umbrella organisation of bar associations, law societies and lawyers from all around the world. And the Human Rights Institute works across the organisation with respect to human rights, and so we do things like human rights training, we do capacity building and facilitation with bars, we do trial observations, and we do fact-finding missions and produce reports with recommendations relating to what we've found. دكتور تمنجي، بالإضافة إلى مكتبكم في لندن، هل لديكم مكاتب إقليمية أخرى؟ Yes, we have regional offices in Dubai, in Sao Paulo in Brazil, in Seoul in South Korea, and a small office in The Hague. أود أيضا أن أسألكم بالنسبة لمكتبكم في لاهاي، ما هو أو ما هي أهم الخدمات التي يقوم بتقديمها هذا المكتب هناك؟ Well, the office in The Hague has a very specific program to follow. It is attached to the International Criminal Court in The Hague, which is the court that handles humanitarian law, accusations of genocide and so forth. And the specific mandate of that office is to look at and monitor the functioning of the court
and 3 times a year we produce a report with recommendations about the functioning of the International Criminal Court, how it might be improved, and in particular the rights and processes with respect to defendants before that court. ما هو دور معهد حقوق الإنسان التابع لنقابة المحامين الدولية في تطوير العمل القضائي؟ With respect particularly to the judiciary, we undertake training and we also do trial observations to see that the proper processes are being carried out in trials. We will also do facilitation work and do analyses with respect to the way the legal profession in general is being treated, and in particular the way the independence of the judges is being respected. من خلال دوركم البارز في الترويج لحقوق الإنسان والعدالة، هل يوجد لديكم علاقات وتواصل مع اتحادات أو نقابات في الشرق الأوسط؟ Yes, many of the bar associations in the Middle East are members of the International Bar Association. So that includes Bahrain, Iran, Iraq, Jordan, Syria, Lebanon, and we also have an Arab forum in the International Bar Association, which is a special section which the Arab members may join and which discusses issues that are particularly relevant to them. دكتور تمنجيز، ما هو تعريف المحاكمة العادلة في المواثيق الدولية؟ Okay. Well, for a trial to be fair, international law, and particularly in the Covenant on Civil and Political Rights, sets out that both sides, both the prosecution and the defence, must have equal opportunity and the equal right to put their case forward. Now, this means, therefore, that if a person is accused of a crime, they should be properly charged. They should understand what the charge is against them. They should have the opportunity to engage a lawyer of their own choice. If they cannot afford a lawyer, they should be appointed one by the state. They should have ample access to discuss with the lawyer the case. The lawyer should be able to bring witnesses, and the accused person should be presumed innocent until they are properly proven to be guilty. The proceedings should be held in a language in which the accused person understands. Generally, although there are exceptions to this, generally the proceedings should be in public. And the judgment should be delivered in public and reasons given for the judgment. في المعايير الدولية، هل فصل النيابة العامة عن السلطة التنفيذية يعتبر شرط أساسي لتحقيق العدالة؟ Yes, the separation of powers is essential to a fair trial and to the rule of law. It is the job of the executive to set the policy for the country. It is the job then of the legislature to translate that policy into laws, and then it's the job of the courts to enforce those laws. And so particularly with respect to the latter, the courts should be left to properly enforce the laws rather than the executive interfering with that process. There should be a separation of the powers. دكتور تمنجز، تعقيبا على كلامك، يعني هل يجوز ضمن ذات المعايير أيضا تعيين أو تغيير القضاة من قبل السلطات؟ Well, with respect to judges, there are rules in every country about the appointment of judges, who is eligible for appointment to the bench, criteria for remaining in office, and indeed also for being dismissed from office if a person becomes incapable, for whatever reason, of continuing to be a judge. That's fine, but once a case has started,
The government must not interfere at that stage to change a judge and remove him or her from a case. If for some reason the judge cannot continue with the case, what should happen is the case should start again from the beginning with a new judge, and that judge should be left to continue the case all the way through. It is not correct for any government to change judges in the middle of proceedings. ما هو رأي المجتمع الدولي في الدول التي لا تطبق المعايير الدولية في نظامها القضائي والتي تنص بالتأكيد على احترام حقوق الإنسان؟ Well, a country that does not abide by its international obligations, whether they're human rights obligations or obligations under another treaty, is not really going to be trusted by other members of the international community. And for that reason, it is very, very important for international obligations of all types to be respected. It is the same as if you do not trust an individual, you won't enter into agreements with them. There will be all sorts of ramifications. And it is exactly the same for nations, that if they don't abide by their agreements, nobody else will trust them, they won't trade with them, and for that reason it is an indication that the country is in effect taking itself outside the community of nations, and it is better for the country to be inside and cooperating with everybody else. الآن وبالانتقال مع حضرتك إلى القضاء البحريني، المعايير الدولية تنقسم إلى معاهدة عالمية وأخرى إقليمية. هل لك أن تذكر لنا الاتفاقيات التي تعتبر البحرين طرفا فيها؟ Okay. Well, Bahrain is a party to all of the major international human rights conventions, also to the Arab Charter. With respect to the international conventions, it's a party to the Covenant on Civil and Political Rights, the Covenant on Economic, Social and Cultural Rights, the Women's Convention, the Convention on the Rights of the Child, the Torture Convention and the Race Discrimination Convention. It has made, as it has the right to do, some reservations to some of these conventions. A reservation is a statement saying that the country does not want to be bound by particular parts of a treaty. But the reservations that Bahrain has made are not so extensive that it in any way abrogates its obligations under human rights, and it has therefore agreed to abide by all the major international human rights. كيف تنظرون إذن إلى القضاء في البحرين؟ وأيضا كيف تنظرون إلى المحاكم العسكرية التي تنشأ في حالة السلامة الوطنية؟ Okay. Well, Bahrain has an extensive court system, and it also does have military courts. It is not unlawful to have military courts, but it depends on how they are used. Military courts certainly can be used for military personnel to try them with respect to military matters. However, it is entirely another thing if civilian people are tried within military courts. That can sometimes be done in a state of emergency, but if it is done, it does not mean that the normal rights that apply in civilian courts can be ignored at will. هنا دائما لما يقال حكم القانون والقانون، أولا نحن بحاجة إلى سلطة قضائية مستقلة فعلا، وهذا الشيء اللي بسيوني حتى أشار لي في تقديره. نحن بحاجة إلى قانون يتصبغ على الكبير قبل الصغير، وهذا غير متوفر حاليا. نحن تابعنا محاكمات في مرحلة المحاكم العسكرية، لما رحنا المدعي العام العسكري فليفل
قلنا له يا أخي نحن نراقب المحاكمة كالتزام أدبي علينا لازم نسوي تقرير نقول كيف تجري المحكمة. قال لا هذا غير مسموح لكم، أي شيء بتطلعونه لازم تجيبونه لين نحن نوافق عليه. طيب احنا وفعلا اللي كان ينشر في الصحف هو اللي كانت تعد المحكمة العسكرية، النيابة العسكرية. طيب احنا عندما في مراحل نادرة التقينا مع بعض اللي يجري محاكمتهم من السياسيين ومن الأطباء، قلنا لهم هذا هو الوضع، هل تشوفون انتم في مراقبتنا فائدة؟ والله كأننا نحن متخادمين معاهم حتى يقال لنا ان انتم ساكتين، الساكت عن الحق شيطان أخرس. قالوا لا، انتم حضوركم يعطينا معنوية وانتم تستطيعون توصلون آراءكم بطرق، وهذا اللي سويناه. وحتى اليوم نحن نفس الوضعية نتابع، ولا أعتقد أن الجانب حتى الآن في ظروف البحرين الحالية لا تتوفر محاكمة عادلة ونزيهة وشفافة في ظل كل هذه الأوضاع اللي دكتور تمنجيز، تنص المادة 49 من قانون الأحكام العسكرية لسنة 1966 على أنه لا يقبل الادعاء بالحقوق المدنية أمام المحاكم العسكرية، إلا أنها تقضي بالرد والمصادرة وفقا لأحكام هذا القانون. هل يجوز إذن محاكمة المدنيين وخصوصا الأطفال في محاكم عسكرية ضمن إطار القانون الدولي لحقوق الإنسان؟ Okay. Generally, the answer is no. Civilians and children should not be tried in a military court. There can be exceptions to this in states of emergency which threaten the very existence of the nation. But again, the rights of civilians, and in particular the rights that apply to children under the Convention on the Rights of the Child, must always be upheld, regardless of which court is hearing the matter. The exceptions which do allow civilians to be tried in military courts are very narrow. It should not be something that is done as a matter of course, but only in the most extreme emergency situations. هل طالبتم أو هل تطالبون بتحويل هذه المحاكم العسكرية إلى محاكم مدنية؟ Yes. بالطريقة اللي كانت تدار فيها المتهمين لم يسمح لهم بالحديث أبدا، والذي تجرأ وقال أنني عذبت أخذ من داخل المحكمة ورمي خارج المحكمة وتعرفون شو يصير بعدين. من الواضح بأنه لا تتوفر المحاكمات النزيهة والعادلة حسب المبادئ الدولية، حسب المستويات الدولية. لكن أمام هذا أمام صمود هذا الشعب، أمام الحركة الاحتجاجية الواسعة، أمام تفاني محامي، وأمام أيضا صمود هؤلاء داخل السجن، تراجعت السلطة وحولتهم من محكمة عسكرية إلى محكمة مدنية. وكما شرح دكتور تمنجز، لقد قمتم بإرسال بعثة إلى العديد من الدول لتقصي الحقائق ومنها جمهورية مصر العربية. هل لديكم النية لإرسال بعثة مماثلة إلى البحرين؟ وإذا كان هناك أي معوقات أو مانع هل لك أن تذكرها لنا؟ Okay. Yes, we've done fact-finding missions in Egypt and also in Syria and also in the occupied Palestinian territories as well. We would send a similar investigation to Bahrain if we felt that it was necessary to do so to bring to the attention of the Bahraini authorities where they might be breaching their international obligations and to make recommendations to them as to how to improve the situation. For an organisation like ours, the biggest obstacles to doing this are generally two. The first is funding. What we do, we can only do if we get grant money to be able to pay for a delegation to go and to investigate. The other obstacle
that sometimes arises is with respect to visas. We never lie to a government about why we are going to a country. We are always very honest and say we want to meet the legal profession, we want to talk to the judges, we are concerned about certain things, and generally we'd want to talk to the government and the ministers as well. On a couple of occasions, because of this, we have been refused visas. That happened to us once with respect to Pakistan, and also with respect to Fiji. But generally, governments are quite open in allowing us to enter a country and to talk to the people, and that is because we are very honest with them about why we are there, and also because we are there in a positive spirit. We are there to help the situation be improved rather than just to be negative and critical. الآن أود أن أتحدث أو أن أسألك عن المتهمين وحقوق المتهمين. كما هو معلوم أن المتهم بريء حتى تثبت إدانته. هل يجوز اعتقال المتهم تعسفيا بدون إخطار أو أمر من المحكمة بإلقاء القبض عليه؟ Yes, being presumed innocent until you are proven guilty is a fundamental element of the rule of law and the right to a fair trial. And a person may be arrested if they have broken the law, but not arbitrarily arrested. They must be shown to have broken a law rather than just to be a nuisance that the government would rather silence. And so a person might be arrested without any notice. If, for example, a policeman sees them breaking the law, they can be arrested straight away. But they cannot be arrested arbitrarily, in other words, without any valid reason for the arrest. And therefore the proper processes must be followed, in that an appropriate person, such as the police, must be doing the arrest, or in appropriate circumstances the arrest must be made on the basis of a warrant from the court or from a relevant government department to do so. The whole notion of non-arbitrariness in the arrest means that the proper processes as set down by the law must be followed. ثم أنا لا أفهم ما دام ليس هناك في دليل مادة على هؤلاء لماذا يتم يستمر حبسهم؟ هي هذه الجزيرة وين يروح هو؟ يطلق صراحة على ذمة التحقيق على بسند إقامته. هذا نفسه عقاب ثاني. نحن نوصل رأينا ونفع اعتقادي هالغمة هذه ما راح تطول. هذه كلها توجيهات يعني من فوق، كلنا نعرف هذا الشيء لأن احنا اليوم كلنا نسمع كل شيء من فوق. فنعمل انه يعني احنا يعني مثل ما يقول انا لا استطيع ان احكم على واحد بريء او متهم او هذا اذا ما كان في اشياء ماديه وفي قضاء مستقل. هذا اللي يخلينا كلنا في شك في كل ما يجري. واحنا نعمل اذا كان ما تحققت لهم العداله اليوم ستتحقق لهم العداله مستقبلا. والتاريخ هو الخير القاضي. والسلام عليكم جميعا. تعقيبا إذن على هذا الكلام، هل يجوز أيضا انتزاع الاعترافات بشكل تعسفي من المتهم وتحت وطأة التعذيب؟ No, that is never permissible. It is very clear under both the Covenant on Civil and Political Rights and in particular the Convention Against Torture that torture must never be used to extract confessions, and any confessions extracted in that way should be rejected by any court. Bahrain is a party to both of those conventions, and so it means without any doubt at all torture must never be used to extract a confession. اعترافات المحكومين بالإعدام تحت وطأة التعذيب
حيث أن المتهمين كانوا يرددون أننا رأينا الموت. استشهد الشهيد علي صقر في نفس القضية بسبب شدة التعذيب الممنهج عليهم. تعرضوا لشتى أنواع التعذيب والتهديد بالاغتصاب لهم ولأهلهم، وآثار التعذيب لا تزال إلى حد الآن ظاهرة على أجسادهم ويعانون منها إلى يومنا هذا. في أثناء التحقيق معهم لم يتم أجبروا عليها وعلى القول بها بتهديدهم بالسلاح لعدة مرات وتهديدهم بالقتل. فهل يسمح القانون الدولي بهذا الأمر؟ اعترافات منتزعة تحت وطأة التعذيب الممنهج التي لا يزال المتهمين يعانون من هذه الآثار إلى يومنا هذا، ولا تزال المماطلة في علاجهم أو الكشف عليهم من طبيب شرعي دولي بحسب طلب المحامين. التعذيب الممنهج ووجود آثار بارزة للضرب عليهما، وقد أثبت ذلك الطب الشرعي، إلا أن المحكمة لم تتخذ واكتفت بالاعترافات بالرغم من أن المتهمين أجابوا على التهمة بغير مذنبين خلال جلسة الاستماع. هجموا عليها فأخذوا حسن عبد الوهاب عزيز قطوه من على الدرج، كانوا يضربونه على الدرج. ما انتبهوا إن يعني ما وقفوا عنا الضرب على الدرج إلا لما كانت الدمان تطيح منه. طبعا دخل عليه الوالد والوالدة، فكان ما يعني لما جابوه كان حاملين اثنين ما يقدر يمشي، وكان يعني وجه اكثر ضرب على وجهه، وكان ما يشوف من عيونه لحد هاليوم ما كان يشوف. ظهر عليه هذه التردي الصحي في جميع مناطق جسده، يعاني من آلام في الظهر، يعاني من آلام في الرجلين، يعاني من آلام في الأسنان وفي الأذنين، يعاني من آلام في جميع مناطق جسمه. علي أي شخص عادي سوف ينظر إليه سيقول لما هذا الشاب الذي في العشرين من عمره يمشي كمشية العجوز الذي في عمر 50 أو 60 عام بسبب تعرضه لتعذيب قوي جدا على ظهره. من ضمن التعذيب أنهم كانوا يضعونه بشكل منبطح ويركبون فوقه بأوزانهم المختلفة. فأثناء ما أخذوه ضربوه يعني الضرب. عقب ما طلعوه من بيت حسن عبد الوهاب نزلوه في الشارع وسحبوه في الأرض. واحد يقول لي أنا الجبسي أبدوس عليك مثل ما دست على الشرطي، فكان هو ما يدري عن شنو يعني معتقل، على وش ماخذينه، وش القضية ما يدري، وش هو الجنسي اللي هو فيه ما يدري عنه. عقب أسبوع نادونا، اتصلوا لنا القضاء العسكري، كان ثالث محكمة هو إليه أول محكمة. عقب الجلسة طلبوا المحامين يلتقون بالأهالي. دشيت الصالة، بعد شوي جابوا اثنين شايلينه، عيونه مطلعة لبرا، الراس مشلوخ. يعني ذاك الولد شفته غير صاير كلش من الضرب على الوجه على الراس أسود ما ينعرف. فحطيته الصبر، قلت له اصبر يا ولدي، ما انت احسن من اللي اخذوهم. شفت علي انسان ثاني ما عرفته من كثر التعذيب اللي فيه. كانت عافيته جسمه كله ينخل دم. تذكر زين العابدين عليه السلام، السيدة زينب قلت له علي ليش يا علي تعترف على شيء وانت ما سويته يا ولدي؟ قال ما لا تلوميني، شفت الموت غصبا عني اعترفت. قول ما لا تلومين على هذا الشيء. ما
هل يجوز أيضا منع المتهم من حضور من حقه في حضور موكله في قاعة المحكمة للدفاع عنه؟ Well, another fundamental aspect of the right to a fair trial is the right to representation by a lawyer. And that means that the lawyer should be present at all relevant and important aspects of the trial process. That means that particularly when you are in court and the arguments are being made, the investigation is being made and so forth, the lawyer must always be present with the client. في أثناء التحقيق معهم لم يتم بحضور المحامين الخاصين بهم، بحيث انتزعت الاعترافات بدون وجود أي موكل أو أي محامي لهم، وعندما استدعوا المحامين ليتبنوا القضية لم يعطوهم أي ملف أي أوراق خاصة بالقضية أو أي ملف يريدونهم الحضور كديزاين أو تصميم في المحكمة بدون علمهم بأي شيء من المعلومات التي تخص القضية. فعندما وكلنا المحامي محمد التاجر ذهب للتحقيقات ولكن لم يستفد أي شيء، لم يعطى أي أوراق تخص القضية أو أي تفاصيل عن القضية، وتم اعتقاله بعد 3 أيام من استلامه للقضية. بعدها تم توكيل محامي آخر لكنه لم يحضر أي شيء من ناحية الاعترافات للمتهمين، لم يعلم بأي شيء إلا في المحكمة العسكرية عندما عرضت المحكمة اعترافات المتهمين المسجلة لديهم. في هذه التناقض الثاني عدم تمكن المتهمين من اللقاء بمحاميهم أثناء التحقيق وأثناء سير المحاكمة بشكل كامل وكافي، بل أن محاميهم السيد محمد التاجر قد تم اعتقاله قبل يومين من بدء المحاكمة في 17 إبريل 2011. دكتور تماجس، في تاريخ 17 من مارس لعام 2011 حدثت حادثة مروعة في البحرين، حيث تم دهس إنسان بريء من قبل أشخاص غير معروف من هم هؤلاء الأشخاص، ولكن تم اتهام أشخاص أبرياء ليس لهم أي علاقة بهذه الحادثة. أيضا لا توجد أي أدلة قطعية على تورط هؤلاء بهذه الحادثة، وعرضت شاشات التلفزة اعترافاتهم من دون حكم نهائي من المحكمة حول قضيتهم. هل هذا مقبول؟ Okay. Well, there are 2 aspects to this question. The first is the presumption of innocence, that a person must be presumed innocent until they can be proven to be guilty. And so if there is insufficient evidence to prove the guilt, then the court is obliged to acquit that person. So in cases where there is insufficient evidence, that really finishes the matter. The person must be found to be innocent. With respect to a television station or a radio station broadcasting a so-called confession before the final judgment is made, this can be regarded as an interference with the court's processes, something that in our system we refer to by the Latin phrase sub judice. If the matter is still within the processes of the court, no one else should be making a statement. Now, the reason for this is if the so-called confession is broadcast before the final judgment of the court might find that the confession is inadmissible, for example. And so broadcasting this confession before the court has actually ruled on it may have a devastating effect on the fairness of a trial. So particularly before the final judgment is made, no, it is not acceptable for anybody to be doing something like that. اسمي أحمد منصور أحمد القصاب، من سكان مدينة حمد، الأصل جد حفص، اشتغل في وزارة الداخلية مدني قسم المواصلات. اللي هو الهجوم على الدوار، كنت أنا متواجد في جد حفص، جانا اتصال إن هجموا على الدوار، وفي لحظات واجدت
في الدوار أنا يعني هناك، وكنت موجود في ساحة الدوار عند اللي هو جين اللي هو نزول الشغب من فوق الكوبري. كنا نتراجع إلى البراحة اللي كان فيها دهس الشرطة. شخص واحد كان، لا مو 4 أشخاص، شخص واحد بس يعني اللي لاحظته شخص واحد كذي، بس لمحته بسرعة يعني، وأنا كنت أشير له، كنت ما أعرفه، كنت أشير له عشان بس كان فيه طلق رصاص وشوزن، كنت أشير له إنه عشان يسفك لي بس من هذا، وشلت له السلاح. أما الفاني الماروني اللي أنا يعني عقب ما شلت السلاح وركبت فيه، كان في 5 أشخاص ل4 أشخاص، بس ما كانوا المعنيين للحكومة الحين قاعد تقولهم، الأشخاص هم نفسهم يعني ما كانوا الأشخاص نحن متهمتهم اللي هي وزارة الداخلية، مو هم، ما شفتهم، ما لاحظتهم يعني في السيارة. هدفي أنا من شيلان السلاح إنه لا يعني مو حاب إن أضر أحد، ولا بالعكس، هدفي إنه كنت أبغى أشيله عشان لا أحد كان يستخدمه، وهدفي كنت أوصله للوزارة. ركبت به إلى السيارة الثانية، وأنا رحت أركب السيارة اللي هي المارونية، وصلوني لعند شارع اللي هو البرهامة. هني نزلت، قمت لو كانوا حتى خذيت السلاح، ركبت به، نزلت من السيارة، رحت على السنابس، طلعت على الشارع العام، وصلت للقرية اللي أنا كنت يعني لأهلي منها، وصلت إلى جيل حفص. هني قمت بالشارع الزرانيق، وصلت خشيته في المصلى، قلت المصلى في زرنوق يعني عن بيت أهلي، خشيته هناك لأنه ما يسمح أسلمه، قلت له بعدين خليه يهدأ الوضع عشان أسلمه لوزارة الداخلية. وبعدها كذي يعني يوم وشوي كذي سلمته إلى وزارة الداخلية اللي هي منطقة مركز الشمالية مدينة حمد. زين سلمته له هناك اللي هو شرطة الشمالية قالوا لي شلون، خذ له إفادة وكذا، وخذوني ودوني إلى بعدين اللي هو وزارة يسمونها التحقيقات، وخذوا إفادتي، وقلت لهم إن السلاح أنا اللي شلته، يعني ركبت بعدين السيارة وخذيته، جبته وسلمته إليكم وكذا وكذا، وشكروني. وعقب ما قلت لهم إن أنا شلت السلاح، زين استدعوني مرة ثانية، قالوا لي إنه مو أنت اللي شلت السلاح، اللي شال السلاح سعيد وركب السيارة الفلانية اللي هي المارونية. عقب ما ودوني حوض الجاف، كنت عقب من سجن المخابرات في القلعة مكتب التحقيق، ودوني حوض الجاف اللي هو السجن هناك. عقب شيء تقريبا 10 أيام ل 15 يوم، خذوني مرة ثانية ورجعوني اللي هو قسم المخابرات في القلعة، ودوني فوق عشان كان له ولا طلع اللي هو أول ما قلت في الكلام خلوني أقول رواية يعني ما صارت. خلوني أقول سعيد شال السلاح، ركب في السيارة، استلمته له من عنده برا، يعني خليته مرتبك فيه برا. لا، هو الحقيقة إن أنا اللي شلت السلاح، ركبت السيارة، وصلت للشارع برا، الجماعة اللي كانت في السيارة المارونية طلعت في برا، خلوني يعني صوروني إن أقول كلام يعني ما كان من الضغط، يعني قلت إنه مثلا سعيد وإنه كذا كذا. أنا جيت يعني تكلمت بهالموضوع لأن سمعت وأنا كنت داخل الموقوف، سمعت إن في ناس انظلمت، يعني إن شالين سلاح وهم ما شالوا سلاح، ناس اتهموا إنهم كانوا في الدهس وما كانوا موجودين، وأنا ما لاحظتهم، وأنا يعني وما أدري شو يصير بعدين عقب هالكلام اللي قلته. وأنا مستعد إن أروح أشهد في أي محكمة في أي مركز، بس إنه يطلعون دليل براءة، يعني أشخاص مو مسويين شيء. ونفس ما قلت لكم كان علي هذا الجاكيت، وكان علي القحطية السوداء، كنت متلفن بالعلم اللي في علم البحرين، عشان أثبت لكم إن أنا اللي شلت السلاح وسلمته، وما حد غير شاله، يعني لا سعيد ولا غير سعيد. بالإضافة إلى أنه حكم عليهم بالمحاكم العسكرية، لم يسمح لهم بلقاء محاميهم للدفاع عنهم، ولم يعرفوا حتى التهم التي وجهت إليهم. فهل يسمح القانون الدولي بهذا الأمر؟ Well, these are both fundamental principles of a fair trial and of international human rights, that it is essential for an accused person to be able to meet with their lawyers and to be able to meet with them often enough and for long enough that a proper defence can be
raised for them. Also, it is fundamental that any accused person must be fully aware and must fully understand the nature of the charges brought against them. Because if you're not aware of the nature of those charges, you are unable to be able to mount a proper defence to what you're being accused of. And so, with respect to both of those, it is not permissible under international law to refuse an accused person the right of adequate time with their lawyers, or also to be unaware of the charges. محاكم يحكمها قاضيها عسكري، فهل يحاكم المدنيين بمحكمة عسكرية؟ هل يقبل هذا؟ هل يعقل؟ المستقلين المحليين أو الدوليين المستقلين، ولم تحضر سوى جمعية البحرين لمراقبة حقوق الإنسان، وهي جمعية معروفة بأنها منظمة من قبل الحكومة، إلا أنها ليست حكومية رسمية. إنها يعني تعتبر هذه المحكمة من أسرع المحاكمات العالمية التي حكم عليهم بالإعدام فيها، بسبب أنها تم الحكم على المعتقلين بالإعدام في البداية 4 في القضية بالإعدام، وبعد الاستئناف تم الحكم على تأييد الحكم على 2 في خلال شهر واحد فقط. أين أمكنهم أن يتخذوا هذه الأدلة التي تدين هذه المعتقلين؟ هل أمكنهم تأييد هذا الحكم بشكل جدي للمرة الثانية وهم لا يملكون أي دليل، والتناقضات واضحة في القضية، والمحامين طرحوا هذه التناقضات التي بشكل عام والجميع يراها أنها تناقضات يعني بشكل عام. هاي التناقضات أي شخص حتى عادي ليس حقوقي سوف يراها أنها لا تثبت أو لا تدين هؤلاء المعتقلين. اللي حكموا عليهم حكم جائر، وكان هو مهدد من قبل ضباط، كان أثناء ما قبل لا يعتقلونه جاء ضابط عند البيت وهدده، قال بحطك في قضية إن أنت ما تطلع منها. دكتور تمنجز، بالإضافة إلى كل ذلك هناك شهود على هذه الحادثة، ولكنهم منعوا من الإدلاء بشهادتهم، مع أنهم أدلوا بشهاداتهم على مقاطع فيديو، ونحن نملك هذه المقاطع من الفيديو. فهل يجوز منع الشاهد من الإدلاء بشهادته في المحكمة؟ There are occasions where witnesses might be prevented from speaking in court, and the main reason or the main criteria for this is the relevance of the evidence that they might bring. A court does have the right to control the processes within it, and it has the right not to allow an abuse of that process by witnesses who don't add anything to either side of the case to be present. However, if the witnesses are relevant to the case, then it is clearly a breach of international law for any court or any person to refuse to allow those witnesses to be examined and cross-examined in court. الآن بالانتقال إلى عقوبة الإعدام، هؤلاء المتهمين حكم عليهم بالإعدام، وكما ذكرنا في بداية الحديث بأن الحياة حق لكل فرد، فهل عقوبة الإعدام إجراء قانوني يجب الأخذ به لهؤلاء وغيرهم أيضا؟ ولمن تحق عقوبة الإعدام بالقانون الدولي؟ Well, in international law, there is the right to life. And there is a prohibition on torture and exceptional punishments. Nevertheless, it is conceded in the Covenant on Civil and Political Rights that it is possible to have the death penalty, and some countries do retain it. Most countries now do not. Most countries have either abolished the death penalty outright
or they might still have it on their statute books but don't exercise it. And most countries are like that these days. Most countries do not exercise the death penalty. What is very clear from the Covenant on Civil and Political Rights is that if the death penalty is used, it must only be used in a very restricted way. Firstly, it can only be used for the most serious crimes, not for minor crimes. Secondly, it must never be used against children. And thirdly, it must never be used against pregnant women. إذن هل يحق لإنسان أن يأمر بإنهاء حياة إنسان لمعاقبته من دون أدلة قوية تستحق هذه العقوبة؟ Well, no crime can be held to be proven without sufficient evidence. And this is particularly so if it's a serious crime in which the death penalty might apply. So if there is not sufficient evidence, as a result of the presumption of innocence, the person must be found innocent. And if they are found innocent, then it necessarily follows that the death penalty cannot be applied. دكتور تمنجيز، هناك نداءات متعددة ومتكررة من أمنستي انترناشونال بإلغاء حكم الإعدام بحق هؤلاء المتهمين. هل قمتم أو تنوون القيام بشيء مماثل لمنع عقوبة الإعدام بحق هؤلاء؟ Yes, in 2008, the Council of the Human Rights Institute passed a resolution opposing the death penalty. And we also produced a paper at the same time arguing for the abolition of the death penalty and setting out the arguments and the situation both in countries which retain the death penalty and countries which have abolished it. That resolution and those papers are available on our website. As a result of the resolution, we do have a campaign with respect to the abolition of the death penalty. We will complain to countries where the death penalty is imposed. We will urge them to reconsider their situation, and this is particularly so if it's children who are being executed. So, like many other organisations, we do issue appeals in death penalty cases, and we do it on the basis of an express written policy that we have against the use of the death penalty. We write intervention letters to the government concerned to point out their international obligations, to point out our objection to the use of the death penalty, and to appeal for sentences to be commuted. إلى المنظمات إنها الأحكام الجائرة والله يفرج إن شاء الله لجميع المعتقلين. أنا طالب بالإفراج عن أخوي عبد العزيز عبد الرضا. الإفراج عن المعتقلين، الإفراج عن ولدي علي لأنه بريء. التحرك الثوري على ابني علي السنقيس وجميع المعتقلين والإفراج عنهم. وصلى اللهم على محمد وآل محمد. يا رائد يوسف من مغيبة ارجع، رجيتك ترجع أخوي سالم تجيبه. وأطالب كل ضمير حي بالتحرك الفوري على أخي المعتقل المحكوم بالإعدام ظلما، بالتحرك عليه والإفراج الفوري عنه والانتباه لصحته، لأنني أحمل أي ضرر يلحق بأخي المعتقل أحمله إلى السجن، وكل ضابط تم مراسلته ولم يأخذ بالرسالة بعين الاعتبار. دكتور تيمنجيز، أهالي المتهمين طبعا في حالة يرثى لها،
وهم وجهوا أيضا نداءات متكررة لإنصاف أبنائهم وإلغاء عقوبة الإعدام بحقهم إلى المجتمع الدولي طبعا. وأنا أتمنى أن يصل نداءهم هذا إليكم وإلى المجتمع الدولي، فهل برأيكم سيصل هذا النداء؟ Yes, well, we hear very much the anguish that the families have. And we are not only very sorry and very upset about this, but we do what we can, even if that is quite limited, to help them. The main way we can do this is by writing letters, by making appeals, and sometimes by sending fact-finding missions into a country. I think it is very important for the families not to give up. They must continue to make appeals on behalf of their children. And in the whole human rights area, there are no guarantees of success. We must always just keep trying and trying, because the one thing that we can guarantee is that if we give up and don't do anything, then the guarantee is nothing will ever improve. So we must keep trying and trying and trying, no matter how difficult that may be. ولدي إن شاء الله بيطلع ومرفوع راسه، وأنا الحمد لله رافع راسي ولدي، ومن أول يمشي بالاعتصامات، وهيهات من الذلة، هيهات من الذلة، عن حقنا ما نتخلى. دكتور تمنجز، أشكرك جزيل الشكر على وجودك معنا في هذه الحلقة من البحرين في نظرهم. نشكرك ونتمنى أن نلتقي بك في مرات قادمة. شكرا لك. مشاهدي الكرام، أشكر لكم حسن المتابعة. أتمنى أن ألتقي بكم في حلقة جديدة من البحرين في نظرهم. إلى اللقاء.